เป็นเพียงหญิงคนธรรมดา มีน้ำตา มีศรัทธาเต็มหัวใจ ชีวิตบ่ได้โรยด้วยกลีบฝัน ล้มแล้วลุกผ่านคืนวันโหดร้าย วันนี้ขอภาวนาด้วยใจ บ่ใช่เพราะอยากได้เพียงโชคดี ข่าวว่าพญานาคบ่ได้ดลแค่เงินทอง แต่ดลใจคนให้เห็นทางของความดี ที่ควรเดินไป โอ้พญานาคราชผู้ปกป้องพุทธจักร ขอวิงวอนจากใจหญิงผู้ศรัทธา ดลใจให้ข้าทำดีทุกเวลา คุ้มครองลูกหลานให้พ้นภัยพาน ขอทางชีวิตบ่ติดบ่ขวาง การงานราบรื่นดังน้ำไหลผ่าน หากได้โชคได้ลาภได้ความเบิกบาน ขอสาบานใช้บุญนั้นทำความดี โลกหมุนไว ใจคนแปรผัน ความดีบางวันเหมือนถูกลืมเลือน ข้ายังเชื่อในแรงเตือนจากศรัทธาที่คอยประคองใจ บ่ขอเป็นคนยิ่งใหญ่ แค่เป็นคนที่ใจบ่ต่ำ หากวันใดได้ความร่ำรวยงาม ขออย่าลืมคำว่าเคยลำบาก หากหลงทางกลางความโลภ ขอองค์นาคดลจิตให้เห็นแสง ให้รู้ว่าพอยังมีแรง พาใจอ่อนแรงลุกยืนอีกครา โอ้พญานาคราชผู้ปกป้องพุทธจักร ขอวิงวอนจากใจหญิงผู้ศรัทธา ดลใจให้ข้าทำดีทุกเวลา คุ้มครองลูกหลานให้พ้นภัยพาน ขอทางชีวิตบ่ติดบ่ขวาง การงานราบรื่นดังน้ำไหลผ่าน หากได้โชคได้ลาภได้ความเบิกบาน ขอสาบานใช้บุญนั้นทำความดี ขออย่าให้ใจข้าหลงมัวเมา อย่าเอาแต่ขอจนลืมแบ่งปัน หากยืนได้มั่นในโลกผันผวน ขอให้บุญนั้นหมุนคืนสู่คน โอ้พญานาคราชผู้รักษาศรัทธา อยู่ในสายน้ำ อยู่ในใจชน ขอแสงธรรมนำทางชีวิตข้าจากวันนี้ จนลมหายใจสุดท้าย เทียนหนึ่งเล่มดับไปกับคืน แต่ศรัทธายังตื่นในน้ำใจและกาลเวลา ดินแดนงามปานวิมานสวรรค์ ม่อนพญานาคราชสูงเด่นเกินฝัน ศรัทธาหลั่งไหลดุจสายธารนิรันดร์ หล่อหลอมสัมพันธ์ด้วยกตัญญู ด้วยแรงใจมั่นคงของพระครูไทย ก่อเกิดวั วัดงามอารามไพบูลย์ ณ วัดป่าพุทธชิน ณ วงศารามเลื่องลือ ศิษย์สร้างเชิดชู บูชาครูในดวงใจ พญานาคราชลือล้อมภูผา 900 เมตร ยาวสง่าโอบฟ้าไว้ บนยอดเขาสูงเด่นเป็นศรี องค์หลวงปู่ดู่ ยิ่งใหญ่เหนือฟ้าไกล โอศรัทธารวมใจเป็นหนึ่งเดียว สายใยพระครูไทยเหนี่ยวรั้งแน่นเหนี่ยว ลูกศิษย์มากมาย จากทุกแห่งหน ร่วมใจสร้างบุญถวายพระศาสนา ตนนั้นอยู่คือรากแก้วแห่งศรัทธา ประกาศกลางฟ้าเหนือภูผา ม่อนพญานาคราชเป็นพยานว่า ศิษย์สร้างถวายด้วยหัวใจภักดี ขอความนอบน้อมในพระรัตนตรัย อันมีคุณพระพุทธ คุณพระธรรม คุณพระสงฆ์ ขอถวายความอาลัยในหลวงพ่อเจ้าพระคุณสมเด็จพระพุทธชินวงศ์ องค์เจ้าวาดวัดพิชัยญาณ ขอความสุขความสวัสดี จงบังเกิดมีแก่ญาติโยม ลูกหลานมนต์มหาจักรพรรดิทุกคน ที่ได้มาสวดมนต์ค่ำคืน 2008 นะ คืนนี้เป็นคืนที่ 2008 ตรงกับวันพุธ วันที่ 18 มีนาคม 2569 วันนี้เป็นวันพระ แล้วก็เพิ่งเดินทางกลับมาจากภาคอีสาน ก็ไปจาริกแสวงบุญ ในเส้นทางธรรม เส้นทางบุญ หลายจังหวัดนะ ตั้งแต่เพชรบูรณ์ บุรีรัมย์ สุรินทร์ ลพบุรีเนาะ ไปได้ไงไม่รู้นะ ผ่านลพบุรีด้วย มาโคราชด้วย มันมาจบที่วัดพิชัยญาณเนี่ยนะ แล้วก็เชิญชวนพวกเราทุกคน ได้มาสวดมนต์ที่วัดพิชัยญาณสี่คืน คืนนี้เป็นคืนที่หนึ่ง พรุ่งนี้คืนที่สอง มะรืนคืนที่สาม และเรามีนัดพบกัน 1 เดือนใน 1 วัน ทุกเดือนเราจะสวดมนต์มหาจักรพรรดิกี่จบโยม 108 จบนะ เพื่อเพิ่มกำลัง กำลังบุญ กำลังกาย กำลังใจ กำลังทรัพย์นะ 1 ปีมี 12 เดือน ใน 1 ปี 12 เดือน เรานัดพบกัน 1 วันใน 1 เดือนนั้น ซึ่งเดือนมีนาคมกำหนดในวันที่ 21 ในช่วงเวลา 5 โมงเย็นนะ ก็เชิญชวนพวกเรามาสวดมนต์ ในช่วงเวลาสี่คืนนี้ก็เป็นเวลาที่พวกเราจะได้มาพบกันทุกคืนในการสวดมนต์ที่วัดพิชัยญาณ เขตคลองสาน กรุงเทพมหานคร ซึ่งวันนี้นะก็มีพ่อแม่ครูบาอาจารย์นะได้มาจำวัดพักอยู่ที่วัดพิชัยญาณนะ ซึ่งมีหลวงพ่อเจ้าคณะจังหวัดพะเยานะ ท่านเดินทางมาปฏิบัติศาสนกิจมาถึงในช่วง 6 โมง 5 โมงเย็นวันนี้เนาะพี่บอย เดี๋ยว 2 ทุ่มกว่าเดี๋ยวจะมีหลวงพ่อรองเจ้าคณะจังหวัด แล้วก็หลวงพ่อรอง จังหวัดทั้งสองจังหวัด และสองรูป พระมหาเถระของจังหวัดพะเยาได้มาพักที่นี่โยม นะ นั้นที่นี่ก็เป็นที่พักของพระมหาเถระ แล้วก็ยังเป็นที่บำเพ็ญบุญของพวกเรานะ นั้นในคืนนี้พวกเราก็จะได้สวดมนต์ในวันพระนี่สวดสองบทนะ อันที่ให้หนังสือคนละหนึ่งเล่มนะโยมจะแปลก เอ๊ะ วันนี้มาแปลก ให้หนังสือคนละหนึ่งเล่ม แล้วก็ให้ที่กรวดน้ำคนละหนึ่งชุด ให้ยืมนะ หนังสือก็ให้ยืม ที่กรวดน้ำไม่ให้ ไม่แจกนะ หนังสือนี่เดี๋ยวเราจะสวดมนต์มหาสันติงกันนะ มหาสันติงเนี่ยเราสวดเฉพาะวันพระ วันนี้เป็นความโชคดีนะ เรามาสวดมนต์ที่นี่ ก็ไม่ค่อยตรงกับวันพระสักเท่าไหร่ แต่วันนี้ตรงกับวันพระก็จะนำสวดทั้งมหาจักรพรรดิและมหาสันติงนะ วันนี้นำสวดสดๆ เลยสันติงเนี่ย สวดทันก็สวดไป สวดไม่ทันก็ทำสมาธิฟัง สวดไปสวดมา ฟังไปฟังมา หลับก็หลับไปเลยนะ หลับตอนที่สวดมนต์เนี่ย เดี๋ยวจิตอาจจะไปอีกภพภูมิหนึ่งก็ได้ เดี๋ยวภูมิเทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ รอบตัวเรานี่มีแต่สิ่งศักดิ์สิทธิ์หมดนะ นั้นเราสวดมนต์ให้กับตัวเอง ยังได้สวดมนต์ให้กับเทวดาฟังด้วย ในขณะที่เราหลับฟังเสียงสวดมนต์หรือทำสมาธิ จิตเราก็เบา เมื่อจิตเบา จิตว่าง จิตสงบ เดี๋ยวจิตก็ไปตามบุญนะ ไปไหนไม่รู้ละทีนี้นะ ก็รู้ได้เฉพาะตนนะ ในค่ำคืนนี้ก็จะนำสวดทั้งมหาจักรพรรดิและก็มหาสันติงหลวงนะ ขอให้พวกเราได้ตั้งจิตพร้อมใจ เบื้องต้นสวดมหาจักรพรรดิก่อน Buddhaṃ jīvitaṃ me pūjemi, dhammaṃ jīvitaṃ me pūjemi, saṅghaṃ jīvitaṃ me pūjemi, buddhaṃ vandāmi, dhammaṃ vandāmi, saṅghaṃ vandāmi, gurūpajjhāyācariyaguṇaṃ vandāmi, mātāpituguṇaṃ vandāmi, พระไตรสิกขา guṇaṃ vandāmi. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato sammāsambuddhassa. Buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ. Tatiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi gacchāmi. Pāṇātipātā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Adinnādānā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Kāmesu micchācārā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Musāvādā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Surāmerayamajjapamādaṭṭhānā veramaṇī sikkhāpadaṃ. Imāni pañca sikkhāpadāni samādiyāmi. Imāni pañca sikkhāpadāni samādiyāmi. Imāni pañca samādiyāmi. Sīlena sugatiṃ yanti, sīlena bhogasampadā, sīlena nibbutiṃ yanti, sīlaṃ visodhaye. Namo tassa bhagavato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa arahato sammāsambuddhassa. Buddhaṃ ārādhanānaṃ karomi. Dhammaṃ ārādhanānaṃ karomi. Saṅghaṃ ārādhanānaṃ karomi. Namo bodhisatto āgantimāya iti bhagavā. Namo bodhisatto māya iti bhagavā. Namo bodhisatto timāya iti bhagavā. Namo bodhisatto brahmapañño. Namo bodhisatto brahmapañño. Namo bodhisatto brahmapañño. Yo doso mohacittena buddhasmiṃ pāpakato mayā khamatha me kataṃ dosaṃ vinassantu. Yo doso mohacittena dhammasmiṃ pāpakato mayā khamatha me kataṃ dosaṃ sabbapāpaṃ vinassantu. Yo doso mohacittena saṅghasmiṃ pāpakato mayā khamatha me kataṃ sabbapāpaṃ vinassantu. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Buddhāya. พระพุทธไตรรัตนญาณ มณีนพรัตน์ sīsahassa sudhammā, buddho dhammo saṅgho, yathā buddhamona, buddhapūjā, dhammapūjā, saṅghapūjā, aggidānaṃ varaṃ gandhaṃ, sīvalī ca mahātheraṃ, ahaṃ vandāmi dūrato, ahaṃ vandāmi dhātuyo, ahaṃ vandāmi sabbaso, buddha dhamma saṅgha pūjemi. Namo buddhāya. พระพุทธไตรรัตนญาณ มณีนพรัตน์ sīsahassa sudhammā, buddho dhammo saṅgho, yathā buddhamona, buddhapūjā, dhammapūjā, saṅghapūjā, aggidānaṃ varaṃ gandhaṃ, sīvalī ca mahātheraṃ, ahaṃ vandāmi dūrato, ahaṃ vandāmi dhātuyo, ahaṃ vandāmi sabbaso, buddha dhamma saṅgha pūjemi. Namo buddhāya. พระพุทธไตรรัตนญาณ มณีนพรัตน์ sīsahassa sudhammā, buddho dhammo saṅgho, yathā buddhamona, buddhapūjā, dhammapūjā, saṅghapūjā, aggidānaṃ varaṃ gandhaṃ, sīvalī ca mahātheraṃ, ahaṃ vandāmi dūrato, ahaṃ vandāmi dhātuyo, ahaṃ vandāmi sabbaso, buddha dhamma saṅgha pūjemi. Namo buddhāya. พระพุทธไตรรัตนญาณ มณีนพรัตน์ sīsahassa sudhammā, buddho dhammo saṅgho, yathā buddhamona, buddhapūjā, dhammapūjā, saṅghapūjā, aggidānaṃ varaṃ gandhaṃ, sīvalī ca mahātheraṃ, ahaṃ vandāmi dūrato, ahaṃ vandāmi dhātuyo, ahaṃ vandāmi sabbaso, buddha dhamma saṅgha pūjemi. Namo buddhāya. พระพุทธไตรรัตนญาณ มณีนพรัตน์ sīsahassa sudhammā, buddho dhammo saṅgho, yathā buddhamona, buddhapūjā, dhammapūjā, saṅghapūjā, aggidānaṃ varaṃ gandhaṃ, sīvalī ca mahātheraṃ, ahaṃ vandāmi dūrato, ahaṃ vandāmi dhātuyo, ahaṃ vandāmi sabbaso, buddha dhamma saṅgha Namo buddhāya. พระพุทธไตรรัตนญาณ มณีนพรัตน์ sīsahassa sudhammā. Buddho dhammo saṅgho, yathā buddhamona. Buddhapūjā dhammapūjā saṅghapūjā. Aggidānaṃ varaṃ gandhaṃ, sīvalī ca mahātheraṃ. Ahaṃ vandāmi dūrato, ahaṃ vandāmi dhātuyo, ahaṃ vandāmi sabbaso. Buddha dhamma saṅgha pūjemi. Namo buddhāya. พระพุทธไตรรัตนญาณ มณีนพรัตน์ sīsahassa sudhammā. Buddho dhammo saṅgho, yathā buddhamona. Buddhapūjā dhammapūjā saṅghapūjā. Aggidānaṃ varaṃ gandhaṃ, sīvalī ca mahātheraṃ. Ahaṃ vandāmi dūrato, ahaṃ vandāmi dhātuyo, ahaṃ vandāmi sabbaso. Buddha dhamma saṅgha pūjemi. Namo buddhāya. พระพุทธไตรรัตนญาณ มณีนพรัตน์ sīsahassa sudhammā. Buddho dhammo saṅgho, yathā buddhamona. Buddhapūjā dhammapūjā saṅghapūjā. Aggidānaṃ varaṃ gandhaṃ, sīvalī ca mahātheraṃ. Ahaṃ vandāmi dūrato, ahaṃ vandāmi dhātuyo, ahaṃ vandāmi sabbaso. Buddha dhamma saṅgha pūjemi. Namo buddhāya. พระพุทธไตรรัตนญาณ มณีนพรัตน์ sīsahassa sudhammā. Buddho dhammo saṅgho, yathā buddhamona. Buddhapūjā dhammapūjā saṅghapūjā. Aggidānaṃ varaṃ gandhaṃ, sīvalī ca mahātheraṃ. Ahaṃ vandāmi dūrato, ahaṃ vandāmi dhātuyo, ahaṃ vandāmi sabbaso. Buddha dhamma saṅgha pūjemi. เปิดหนังสือไปหน้าที่ 134 134 มนต์มหาสันติงหลวง หรือมนต์อุปาตะสันติคาถา มนต์ที่ขึ้นชื่อว่าระงับข้อขัดข้องต่อการดำเนินชีวิตนะ มนต์ที่ระงับเภทภัยที่จะเกิดขึ้นต่อชีวิตของพวกเรา นะ คนใดที่สวดมนต์บทนี้ หนึ่ง คือจะได้ความสงบ สอง จะได้พบแต่ความสวัสดี สาม โรคภัยไข้เจ็บก็จะทุเลาเบาบางจางหายไป นะ ดังนั้นคนที่สวดมนต์บทนี้นั้น นะ ในขณะที่สวด ถ้าจิตหลุดนี่ตามไม่ทันเลยนะ คือจิตคิดเตลิดเปิดเปิงไปไหนไม่รู้นี่หมดเลยนะ ดังนั้นจิตต้องมีสตินะ ตั้งใจสวดพร้อมกันนะ กำหนดจิตดีๆ ในขณะที่สวดก็กำหนดมาหาตัวเรานะ แผ่ให้ตัวเอง แล้วก็กำหนดที่ตัวเราก่อน เมื่อจิตของเราสงบ เดี๋ยวกำลังมนต์นี่จะแผ่ออกไปโดยอัตโนมัตินะ Handa mayaṃ upaṭṭhasantigāthāyo bhaṇāma se. Sududdaso ayaṃ dhammo lokatthaṃ jinadesito mahāsantikaro loke sabbasampatti sabbupaṭupasamano bhūtayakkhanivāraṇo akālamaccusamano sano pārājikappamaddano rañño vijayavaḍḍhano sabbanidhāro santo dhammaṃ vakkhāmi bhūtato vatthuttayassa nitiguṇuttame tassa tattha sukharogāya sotthiyo hoti sabbadā. Taṇhaṅkaro mahāvīro kampako vanasaṃsaragamano vidhu sabbavidhu sabbarekhakaruttamo sabbapakkino sadā sotthiṃ karontu no vararakkhaṇasampanno. Mahākāyo mahānātho mahabbalo mahākāruṇiko sadā mahāsantiṃ karontu no. Mohantamaṃ hantvā yo nātho saraṇaṃ garo devā sanaṃ lokānañca hitaṃ karo byāmappabhavirucchito nirodhaparimaṇḍalo nikkhabibodho sadā sotthiṃ karontu no. Asītylatanubhedo munipapphanibhāvate tassa ṭhāne dvādasayojane vassasattasahassāni datvā kakaro sadā sadā sotthiṃ karontu no. Asīti to koṇḍañño nāma nāyako sabbadhammehi asamo sabbapāramitagamo vassasattasahassāni āyu tassa sabbabhayā sadā sotthiṃ karontu no. Aṭṭhāsītiratanāni ajjhaggato jutindharo maṅgalo nāma sambuddho navuti ca paṇṇaraṃsiyo dasasahassālokadhātuyo balantā tassa jātenti esā sotthiṃ karontu no. Navuti nāyako kañcanācarasaṅghaso navuttisahassāyuko upeto buddhaguṇehi sabbasattahitesako karontu no mahāsantiṃ. Asītiratanubhedo chattisahassā āyuko revato nāma sambuddho sabbalokutaro muni tassa pāpamāra anuttara balantā yojane niccaṃ sobhito nāma sambuddho navuttisahassāyuko saṃsārasāgarasante bahu mocceti dukkhato aṭṭhapaṇṇā muni obhāseti disā sabbā sadā sotthiṃ karontu no. Anomadassī sambuddho aṭṭhapaññāsaratano obhāsento sadevake nibbānapāpako loke vassasattasahassāyu karontu no mahāsantiṃ. Satthā Padumo Nāmasambuddho Lokajito Narāsabho Aṭṭhapaṇṇāsaratano Ādicco va Virocati Vasassatā Mahesino. Sopi buddho kāruṇiko sadā sotthiṃ karotu no. Aṭṭhāsītiratanūpeto Nārado sabbakāmado Niraṇṇayojanam bharate pabhāṇavutti vassasahassāni tatvā loke vināyako muccati dukkhato santi. Sopi aṭṭhapaṇṇāsaratano Padumuttaro mahāmuni tassa pākāraṅgī bharanti vassasatasahassāni tato muccati bandhanā santi. Sopi pālentu no sadā. Aṭṭhāsītiratanāni. Accu Sumedho nāmasambuddho navuttisahassayugo tassa pākāraṅgī bharanti tu no sadā. Buddhūpayehi vividhehi ca paññāsaratanūpeto Sujāto nāma nāyako mahāvīro mahādhammavinodano navuttivassasahassāni āyu tassa. Sopi buddho kāruṇiko sadā sotthiṃ karotu no. Asītiratanūpeto piyadassī mahāmuni navutti nāyako. Sopi sabbaguṇūpeto sabbalokasukhapado sabbadosaṃ vināsetu sabbaṃ sotthiṃ karotu no. Asīti narāsabho vassasatasahassāni loke aṭṭhāsi nāyako tassa pākāraṅgī bharanti yojanaṃ sadā nirantaraṃ divārattiṃ nātho dhammadasī ca sambuddho asītihatthamokkhato adhirojati tejena saddeva suramanusse vassasatā yaso sabbasante pamuccati bhayā rakkhatu no sadā. Siddhattho nāmasambuddho saddhiratanamokkhado tibhave sotthijanako saṃsārasāgaraloke santaretvā sadevake nibbāpesi ca so sadā sadā sotthiṃ karotu no. Saddhiratanamūpeto tisso lokā manupamo asadiso aturo uttamo jino vassasatasahassāni āyu tassa mahesino ārogyāyañca mahāsukhaṃ hotu no. Saratano phusso lokagganāyako janambujjaṃ vibudhetto nibbāpeto sadevake navutti tatvā loke mahāyaso uddharanto bahuṃ santi sadā sotthiṃ karotu no. Asītiratanūpeto vipassī lokanāyako pabhānibhāvate tassa sopi devamanussānaṃ bandhanaṃ parimocayi asītisahassayugo nātho sotthiṃ karotu no. Sattatihattanūpeto sikkhināmesanāyako pabhānibhāvate tassa sopi atulayyo sambuddho sattatihassayugo karotu no mahāsantiṃ. Sucittā ca mayaṃ sadā Vessabhū nāmasambuddho nimmānarūpasamūpamo saddhiratanamūpeto devamanussāhi nāgasūrajijjehi va pūjitopi sadā nātho sadā sotthiṃ karotu no. Tārisaratanūpeto Kakusandho mahāmuni tassa kāyaniccaranti sayojane cattārisasahassāni tassa āyu anuttaro karotu no sadā nātho āyuṃ sukhaṃ balañca no. Koṇāgamanasambuddho tiṃsavassasahassāni āyu tassa mahesino. Dhammadānena tapetha devasaṅghaṃ surāraye mahītale ca janataṃ sadā sotthiṃ karotu no. Kassapo nāmasambuddho Uttamo vissasahassa āyuko anūpamo asamamo devasatthā anuttaro karontu no mahāsantī ārogyāyañca jayaṃ sadā aṭṭhārasānūpeto gotamo sabbaññū sabbātirako sabbalokasukhapado sambuddho sabbadhammānaṃ bhāgehi bhāgayavāyuto vijjācaraṇasampanno dadātu no. Appatītā ca sambuddhā anekasatakoṭiyo sabbaveramaviññāya sabbasattānukampino sabbaverabhayātītā sabbarogā sabbadosaṃ vināsentā sabbasotthī karontu no. Anāgate ca sambuddho metteyyo devapūjito mahiddhiko sabbe paccekasambuddhā nirodhajānakovidā nirālayānirāsaṅgā appamāyā mahesino durepi vineyye disvā sabbattha taṅkhaṇena te sandiṭṭhikā pare katvā svākkhātatādhisampanno dhammo sappariyattiko saṃsārasāgaraṃ loke tareti jinagocaro kilesajālaviṭṭhaṃsi visuddho buddhasevito nibbānasotthī karontu no. Sampanno jitindriyo jitapāpo dakkhiṇeyyo anuttaro anāsavo parisuddho nirāyaso bhavābhave nibbānagocaro santo aññatra koṇḍaññathero rataññūnaṃ āgo ahu dhammacakkabhisamayo sadā sotthiṃ karontu no. Vappathero mahāpañño mahādhammavidodano mahāsantikaro loke patiyo paṭṭhasīlo ca dakkhiṇeyyo anuttaro lokatthacārito thero sadā sotthiṃ karontu no. Mahānāmo mahāpañño mahākhīṇāsavo thero mahāsantiṃ karontu no. Ajjajithero mahāpañño jitapālo jitindriyo jitapaññatthiko loke sadā anupubbhikataṃ sutvā yaso ekagamanaso aggadhammamanupatto so teyya lokayaṃ dadātu no. Therā gihisahāyakā patvāna paramaṃ santiṃ sadā sotthiṃ karontu no. Ye tiṃsā bhaddavakkhiyaruppena turavaṇṇino khīṇāsavā vasībhūtā te karontu. Uruvelakassapopi mahāparisānamuttamo-dabbhito aggaṭṭhānamhi sadā sotthiṃ karontu no. Yo nādikassapatthero puññakkhetto anuttaro sasaṅgho dhammapajjalito santo yo thero gayākassapo saṃyutto bhavanenehi sadā sotthiṃ karontu no. Lokanatthaṃ ṭhapetvāna paññavantāna pāṇinaṃ paññāya Sāriputtassa karaṇakāti sorasiṃ Sāriputto patiseṭṭho sadā sotthiṃ karontu no. Pādaṅgulikamāttena vijjāyantappakampano paṭhavīmahatiṃ sabbaṃ samattho parivattituṃ. Moggallāno aggasāvako iddhimantānaṃ so āgo sadā sotthiṃ karontu no. Mahākassapattheropi uttakaṇṇakaṇṇibbho dunnagaṇṇakaṇṇikkito tatiyo sādhusāvako araññavāsābhirato sannaddharo sadā sotthiṃ karontu no. Āpatti anāpattiyā tatte kiccāya kovido vinaye agganikkito upālī satthuvaṇṇino vinaye pāramīpatto karontu no. Mahāsantiṃ so teyya lokayaṃ dadātu no. Anuruddhamahāthero dibbacakkhunamuttamo ñātiseṭṭho bhagavato so teyya lokayaṃ dadātu no. Ujjhāggulikānaṃ hitokāriko thāyaputto ca sadā sotthiṃ karontu no. Ānando buddhupaṭṭhāko saṅgīti sānusammato bahusuto dhammadharo sadā sotthiṃ karontu no. Gambhīro sirisampanno mahāsantiṃ karontu no. Karuvassaṃ vasitvāna pasanno buddhasāsane, karucārahattaṃ patto sadā sotthiṃ karontu no. Ghoram karudāyī mahiddhiko etadakkhaṭṭhito thero sadā sotthiṃ karontu no. Seṭṭho dhammakkhattiko nandinnappetānabalapupuṇṇo mantāniyaputto bhāradvājo mahāthero sīhanādanamuttamo dabbhito aggadannamhi sadā sotthiṃ karontu no. Saṅkhittабhāsitamatthaṃ vittarena bhavaneneho thero sotthiṃ karontu no. Raghuttakabbhattiyo thero mañjusarānamuttamo dabbhito aggadannamhi sadā sotthiṃ karontu no. Araṇṇa taro subodhibudhadhamano thero sotthiṃ karontu no. Araññavāsīnaṃ aghorevato khanīvavaniyo vivekabhirato thero sadā uttamo thero kaṅkarevadānāmago samādhijhānakusalo sadā sotthiṃ karontu no. So no cakko vidisopi arantaviriyaṇamuttamo pahitato tu no kalyāṇavakaraṇānaṃ. So no guttikaṇṇopi ca aghottivaṇṇito thero sotthiṃ karontu no. Rāhiputtāmuttamo thero sīvalī iti vissutto sorato sotthiṃ karontu no. Sattātimuttanaṃ aghōvakārī iti nāmako pamocca bahulo thero sadā sotthiṃ karontu no. Rāhulo buddhaputtopi dāyādo sabbadhammesu mahāsantiṃ karontu no. Sattāyabhabbajitavānārattapālo pāragāmī etadakkhetito yeva sadā mahāthero sārakaṃpattamaṅgato dabbhito yeva dānamhi sadā sotthiṃ karontu no. Pattibhāṇavātanampi aghotibuddhavaṇṇito vaṅkiso arahaseṭṭho dānaṃ aggadannamhi dabbhito upaseno va khandhaputto sadā sotthiṃ karontu no. Dabbo mallaputto thero senāsanapaññapako dabbhito aggadannamhi mirindavassamāno devatānaṃ piyo āhu dabbhito aggadannamhi so dāyārogayaṃ dadātu no. Bāhiyyo daruciriyo khippaṃ mahāsantiṃ ārogayañca jayaṃ sadā kumārakassapathero cittapadīnamuttamo micchāvittakupacheto sadā sotthiṃ karontu no. Paṭisambhidapaṭṭhānaṃ bodhito arahaseṭṭho sadā sotthiṃ karontu no. Appabhāto mahāthero appabhādānamuttamo rāhulo arahajāto sadā sotthiṃ karontu no. Pubbe sobhito nāma so thero sadā sotthiṃ karontu no. Mahākappinatheropi bhikkhu ovādako āhu kusalo ovādadāne sadā sotthiṃ karontu no. Bhikkhuno iti vissutto pālentu no sadā thero sotthiṃ phāsuṃ karontu no. Itthiyesu buddhadvāro aggadāne ṭhito āhu nandathero vasippatto sadā sotthiṃ karontu no. Tejotthako kusalānaṃ sotthiṃ phāsuṃ karontu no. Saññāvivaṭṭakusalo padhāno bhāvanārato buddhasisso mahāpaṇḍo mahāsantiṃ karontu no. Cūḷapattakatheropi manomayābhinimmito dabbhito paṭibhānayakānaṃ tu aggadannamhi dabbhito rato thero mahāsotthiṃ karontu. Anānaññaṃ rukkhaceevaradānaṃ bhikkhūnaṃ uttamo āhu lokarājā mahāthero mahāsantiṃ papañño sūro phussā samāhito rajo nāriṃ-paṭighante mahāsantiṃ karontu no. Dhammapālo mahāpālo mahādhammadharo yati mahādhammo mahāthero mahāsantiṃ karontu no. Cakkhupālo บทต่อไป Itato mahākāyo mahāsantiṃ karotu no sabbaverabhayātīto nāḷāto āsavakkhayā mahāsantiṃ karo loke sadā sotthiṃ karotu no buddhapūjāya nirato. Thero sadā sotthiṃ karotu no pacchipavārasampanno gotamo sāvanārato byaggayamanuppatto sadā sotthiṃ karotu no senāsanesu sabbāyarājānaṃ samārabhiko khikko buddhā buddhe pasannamānaso subāhupañjarīkato khīṇāsavo vasībhūto mahāsantiṃ karotu no vipassanāyusuto viriyo susamāhito jāto kāyeva nevāsi sadā buddhiyo vinayadharo atikkando nārāmare dhārento atimaṃ gehaṃ sadā sotthiṃ karotu no vimalo vimalo cando jātumandalaketunā sotthiṃ karotu no rāmaraññe vasitvāna bhāvento kusalaṃ bahuṃ yogakhemamanuppato sabbiyyo santiṃ karotu no. Dhano nāgito rahataṃ patto sotthāyārogāyaṃ dadātu no pātimokkhamanuppato vinayo raññagocaro lābhalābhī tassa saṃsī sadā sotthiṃ karotu no taṇhajātaṃ tvāna vipassanāsaṅkhārakkhito mahāthero mahāsantiṃ karotu no araññavāsābhirato bhāvaneti samūhato dhammānaṃ pāramipatto pubbe puññāni katvāna bhūpayoghaṃ samārabhi ussabho rahataṃ patto sadā sotthiṃ karotu no samāpatti mahiddhiko sīvako buddhajāyanto sadā sotthiṃ karotu no sattariyadharo arodhaniyo dhammasāgaro vaṇṇasaṃsāgamano sadā sotthiṃ pariññāya bhāvayitvāna nibbutiṃ patvāna paramaṃ santiṃ bosiyyo pātu no bhayā upanissayasampanno ujjhāyo buddhamāmako pāpatto sadā sotthiṃ karotu no buddhapasādasampanno pabbajitijinasāsane sañjayo nāma so thero sadā sotthiṃ karotu no mārañjayo nanejatīto so sadā sotthiṃ karotu no upoppapañcapuññañca vidhivato anāsavo virathero rahapatto puṇṇamāsa mahāthero paṃ sukuladharo yati pubbakiñca vidhiṃ katvā mahāsantiṃ karotu no pañcajino pañca pañcasaṅghāgito thero sadā sotthiṃ karotu no pubbe rakkhaṃ vicārento jinapaṭiparāyano bheradassī so vaṃsadharo sadā sotthiṃ karotu no pañcu natijīvite ajito so mahāthero mahāsantiṃ karotu no vivattanisaye puññe katvā sambuddhapaṭimākuraṃ mahāsantiṃ karotu no vipassī dhammadāyādo thero nirodhanāmako nibbānagamanāsandiṭṭho sadā sugandho nāma so rahā sabba karotu no cittakkhileso mahāthero abhiññāpāramipatto sadā sotthiṃ karotu no jinadhammanatena so kammalaputtamimaro sadā sotthiṃ karotu no devā vimuttako sumaṅgalo mahānāgo santiṃ karotu no sasso mārakkhilavisodhano rato buddho sadā sotthiṃ karotu no nupatto sirimānandanāmako bhāvento kusale dhamme sadā sotthiṃ karotu no bhāvanārato samiddhibhāvo Saṃsārasadā sotthiṃ karontu no senāsanāni pannānisevanto janamārabhijālabhiñño karontu no canathīro sahajāto sudhanto nāgamanuppatto sadā sotthiṃ karontu no. Jinapaṭiparāyaṇo micchāvītaguppaceto sadā sotthiṃ karontu no. Uppamāṇo mahāthero mahākāyo mahārahaṃ mahiddhiko mahā tu no saṅkicco coradhamano sabbasaṃyojanakāyo pālentu no sabbabhayā sotthāyārogāyaṃ dadātu no paṇṇabhayākaraṇe cekko mettā ca narato yati sotthiṃ karontu no. Khettasampattisampanno vattamāno va sotthinā sumano arahaṃjāto sadā sotthiṃ karontu no. Piye devamanussānaṃ sannuthero bahusutto sadā sotthiṃ karontu no. Yo ca pubbe kataṃ pāpaṃ kusalena abhidhīyati aṅgulimālo so thero sadā sotthiṃ karontu no. Vippasannathūlā yepi khīṇāsavā mahātejā mahātaṃmavinodana jhānikā jhānikā yepi dhammā bhismāyādayo sabbe sotthiṃ sadā dentu. Bhikkhunīnaṃ gotamī jinamātu ca ṭhapetvā aggaṭhānamhi sadā sotthiṃ karontu no. Mahāpaññā hemādiṭṭhikatā sāvikā buddhaseṭṭhassa sadā sotthiṃ karontu no. There uppalavanā ca iddhimantīnamuttama sāvikā buddhā karontu no. Vinayadhārīnaṃ aggappatā carati visuddhā ṭhapitā aggaṭhānamhi sadā sotthiṃ karontu no. Dhammakaṭṭhipavāra dhammadinnā nimmāmikā ṭhapitā karontu no. Jhāyikānaṃ bhikkhunīnaṃ gandhathère tiṇṇamesā aggaṭhāne ṭhitā āhu sadā sotthiṃ karontu no. Āraṇānaṃ vihārīnaṃ aggo sophiti buddhadhammano thero sotthiṃ karontu no. Araññavāsīnaṃ aggo revato gandhabbavaniyo vivekābhirato thero sadā sotthiṃ karontu no. Jhāyīnaṃ uttamo thero kaṅkhārevatānamaggo samādhijhānakusalo sadā sotthiṃ karontu no. So no cakkhū virisopi arahatā viriyānamuttamo ṭhapito sadā sotthiṃ vasuṃ karontu no. Kalyāṇavākaraṇānaṃ so no guttikaṇṇopi ca aggotivaṇṇito thero sotthiṃ vasuṃ karontu no. Labbhitamuttamo thero sīvalī iti visuddho sorato pañcayādimhi sadā sotthiṃ karontu no. Sattābhimuttānaṃ aggo vakkali iti nāmako pamojja bahulo thero sadā sotthiṃ karontu no. Rāhulo buddhaputtopi sikkhākaraṇānamuttamo dāyādo sabbadhammesu mahāsantiṃ karontu no. Satthāya pabbajitavā pāragāmi etadagge ṭhito yeva sadā sotthiṃ karontu no. Kuladhāno mahāthero sālakaṃ paṭhamaṃ gato ṭhapito aggaṭhānamhi sadā karontu no. Paṭijānavaṇṇampi aggoti buddhavaṇṇito vaṅkiso arahaseṭṭho sadā sotthiṃ karontu no. Samantā pasātikānaṃ aggaṭhānamhi ṭhapito upaseno vaṅgantapputto sadā sotthiṃ karontu no. Dhammapālaputto thero senaññapakko ṭhapito aggaṭhānamhi sadā sotthiṃ karontu no. Pilindavassamano devatānaṃ piyo āhu ṭhapito aggaṭhānamhi sadā sotthiṃ karontu no. Bāhiyyo buddhāriyapabhiññānamuttamo karontu no mahāsantiṃ ārogayañca jayaṃ sadā. Kumārakassapathero cittapatīnamuttamo micchāvītaguppaceto sadā sotthiṃ karontu no. Paṭisambhidapaṭṭhānaṃ aggaṭhānamhi ṭhapito kotthito arahaseṭṭho sadā sotthiṃ karontu no. 112 นะ Appapādo mahāthero appaṭipadānamuttamo, pākulo arahā jāto sadā sotthiṃ karotu no pubbe. Koṭibuddhavaṇṇito sobhito nāma so thero sadā sotthiṃ karotu no. Mahākappinattheropi bhikkhū ovādako āhu, kusalo ovādadāne bhikkhūnovādakā, nāgo nandako iti visutto pālentu no sadā. Thero sotthiṃ karotu no. Itthiīsu guttadvāro aggaṭṭhāne ṭhito āhu. Aggaṭṭhānamiddhāpito sahagatto nāma so thero sotthiṃ karotu no. Theropi manomunimmito ṭhāpito aggaṭṭhānamhi sadā sotthiṃ karotu no. Paṭibhāṇado aggaṭṭhānamiddhāpito nātho thero mahāsotthiṃ karotu. Anāmayaṃ rogacīvaraṃ bhikkhūnaṃ uttamo āhu, moggallānañca mahāthero mahāsantiṃ karotu no. Vimalo vimalapañño surūpo susamāhito, rajo nāriṃpaṭikaṇṭhe dhammapālo mahāpālo mahādhammaṭṭhāno yati mahākhīṇāsavo loke mahāsantiṃ karotu no. Cakkhupālo mahānāmo mahāvuttho pahitattho mahākāyo mahāsantiṃ karotu no. Sabbapāṇabhayātīto nātho āsavakkhayā mahāsantiṃ nirato saddhepaṭipalāyano saddhammasampanno thero sadā sotthiṃ karotu no. Pañcaviggasampanno gotamo bhāvanārato kalyāṇamanuppadinno sadā sotthiṃ karotu no. Rājā janesutāpi gopiko buddhajayanto sadā sotthiṃ karotu no. Buddhe pasannamanaso subāhuṃ pañjarīkato khīṇāsavo vajjibhūto mahāsantiṃ karotu no. Vipassanā susamāhito jāto vane vane vāsī sadā sotthiṃ karotu no. Uttiyo vinayadharo atikkanto nāḷāmale tharento antimaṃ gehaṃ sadā sotthiṃ karotu no. Baṇṇaraketunā bimbisāraddhajjo thero sadā sotthiṃ karotu no. Brahmāraññe vasitvāna bhāvento kusalaṃ bahuṃ yogakhemamanuppadinno sabbiyo santiṃ karotu no. Pubbenivāsañāṇanto dibbacakkhu visodhano sotayārogayaṃ dadātu no. Pātimokkhamanuppadinno vicayo raññagocaro lābhalābhī tathā saṃsī sadā sotthiṃ karotu no. Taṇhañcataṃ viccātetvā vadetvāna vippasannaṃ saṅkhārakkhitto bhāvaneti sammohato dhammānaṃ pāramipatto uttaro pātu no bhayā. Pubbe puññāni katvāna pubbeyogāsamārati ussabbo rahataṃ patto sadā sotthiṃ karotu no. Samāpattisamāpanno carāpiñño mahiddhiko sīvako thero dhaniyo dhammasāgaro vaṇṇasaṃsāgamano sadā sotthiṃ karotu no. Pañcakkhandhe pariññāya bhāvayitvāna nibbutiṃ patvāna pāramī santi bodhiyo pātu no bhayā. Ujjayo buddhamāmako lokattha pasutto thero sadā sotthiṃ karotu no. Buddhapasādasampanno pabbajji jinasāsane sañjayo nāma so thero sadā sotthiṃ karotu no. Ramānayo mahiddhiko nibbānaniṭṭhito sadā sotthiṃ karotu no. Upopañca puññañca vidhivato anāsavo virattero rahapatto sadā sotthiṃ karotu no. Puṇṇa yaṃ sukulaṭṭharo yati pubbakiccaṃ vidhiṃ katvā mahāsantiṃ karotu no. Pañca jino pañca jaho pañca jutavibhāvano pañca saṅghādito thero sadā sotthiṃ karotu no. Pubbe parāyano piratasīso vaṃsataro sadā sotthiṃ karotu no. Pañcuppannāni abyāyonikanti natthi jīvite ajito so mahāthero mahāsantiṃ karotu no. Vivaṭṭanissare puññe katvā Kulāthero rahapatto mahāsantiṃ karontu no vipassī dhammadāyādo thero nirodhanāmako nibbānagamanāsantiṭṭho sadā santiṃ karontu no tisso. Sabbapāpaparikkhiṇo sadā sotthiṃ karontu no nandiyo sadā sampanno jinakkhileso mahāthero māviññāpāramipatto sadā sotthiṃ karontu no khīle cajjābhidhātiṭṭhā kamālaputtamimmaro sadā sotthiṃ karontu no devalokamanussēsu anubuddhā vibhūtiyo tissathero mahābuddho mahāsantiṃ karontu no suvimutto mahānāgo tīhi karo mahāthero mahāsantiṃ karontu no nirādharo nirāsāsu mārakkhilavisodhano vivekābhirato buddho sadā sotthiṃ karontu no pavivekamanuppatto sirimānandanāmako bhavento sotthiṃ karontu no buddhasamāmamarato samiddhibhāvanārato samiddhiguṇasampanno sadā sotthiṃ karontu no ārātikitto thero mahorahā vimutto sabbasaṃsara sadā sotthiṃ karontu no senāsanāni pannāni sevanto sadā sotthiṃ karontu no janatthero sahajāto suṇanto jinasāsanaṃ yogakhemamanupatto sadā sotthiṃ karontu no meghiyo buddhapadāko jinapaṭipalāyano micchāvittakupacceto sadā upavano mahāthero mahākāyo mahārahā mahiddhiko mahātejo sadā sotthiṃ karontu no piṭṭhicco janakāyo pālentu no sabbabhayasodayarogāyantadā no pañcaparaṇakecciko mettājanarato yati sopāko bhayasampanno sadā vaddhamāno vasotthina sumano arahā jāto sadā sotthiṃ karontu no piyo devamanussānaṃ januthero bahusoto mettācāyi manoghāti sadā sotthiṃ karontu no yo ca pubbe kataṃ pāpaṃ kusalena abhidhiyati aṅgulimālo vipassanādhurā yepi therā sammadāyānikā khīṇāsavā mahātejā mahātammavinādanā jhānikā yānikā cepi dhammābhisamayādayo sabbe sotthiṃ sadā tontu jayamārogayamāyu no rattaññūnaṃ jinamatujātapitā akāṭhānāmi sadā sotthiṃ karontu no mahāpaññāmaggaṭṭhātā khemādhikākākatā sāvikā buddhaseṭṭhassa sadā sotthiṃ karontu no. Namottamasāvikā buddhaseṭṭhassa sadā sotthiṃ karontu no vinayadhārīnaṃ aggappatā carati visuddhā ṭhāpitā aggaṭṭhānāmi sadā sotthiṃ karontu no dhammagabbhyaṭṭhibhāvaradhammā ṭhāpitā aggaṭṭhānāmi sadā sotthiṃ karontu no jhāyikānaṃ bhikkhunīnaṃ nandatherī tiṇṇannamissa aggaṭṭhāne ṭhitā āhu sadā mahato riyaññaṇ puññakkhettassa dādhino mahīnasambhapāpassa sīlādakhandharārino mahātejānubhāvena sabbamaṃ pātāribhūtakākāse devayakkhāpisācakā vicchādharā ca gandhabbā nāgakumbhaṇḍarakkhasā sabbe samānubhāvena sabbamaṅgalamantu no. Icceva upaṭṭhasantiṃ yo vadeyya suṇāya vā viccheyya sabbapāpāni vuttantacca bhavissati sotthikāmo labhe sotthiṃ sukhakāmo sukhaṃ labhe āyukāmo labheyyāyuṃ puttakāmo labhe sutena tassa rogā bāḍhenti vātapitādisambhavā akālamaraṇā natthi na devo visamo sare na cupaddavabhayaṃ tassa noppitabhayaṃ tathā nassanti dunnimittāni pāpakammā samuditā sabbupādā na cupaddā tassa nopi pāpakammā nassanti dunnimittāni pāpakammā samuditā 261 นะ หนังสือน่าจะสลับกันเยอะแล้วนะ ของพระอาจารย์มา 171 โผล่มา 261 แล้ว เปิดมาอีกหน้าจบเลยนี่ เราก็นึกว่า เอ๊ะ ทำไมเราสวดอยู่รูปเดียว นี่มันโผล่มา 261 เลย อ้าว Pātāle bhūtakālase devā yakkhā pisācakā vidyādharā ca gandhabbā nāgā kumbhaṇḍā rakkhasā sabbe sammānubhāvena sabbamaṅgalaṃ bhavantu no. Iccevamupadessanti yo vadeyya vijayā sabbapāpāni muttanca bhavissati. Sotthikāmo labhe sotthiṃ sukhakāmo sukhaṃ labhe āyukāmo labheyāyuṃ puttakāmo rogā bhadenti vātapittādisaṃbhavā akālamaraṇaṃ natthi na devo vissamo sarena cupaddavā bhayaṃ nāssa mahāsotthiṃ ārogyañca sadā bhave. Yo sutvāpi mahāsantiṃ saṅgāmaṃ pavise naro vijaye verino sabbe nassate hāya vibhūyate sabbadā labhate pītiṃ vipattiṃ lokehi na vibhūyate savatthūhi vivattake. Yātrā dese vako bhagā bārahakā rakkhasādayo upatassanti ghosena sabbe yamuddisā vadessantiṃ sajīvañca payajīvitaṃ so muccate mahādukkhaṃ pappoti sugatiṃ sadā. Devaṭṭhāne nagare vāṇijjā puppā pārake devarājāno tejasirivivadhanā paṭhavippabhātisañjātā upadā cantalikkhaja indā samuditā sabbupādā vinassanti tejasupādasanti yāti. วันนี้กลับไปกลับมาเจอทางออกจบพอดีนะ นะ อ้าว เข้าสู่สมาธิเลย เป็นความทรงจำนะ อ๋อ ชีวิตก็เวียนวนวนเวียนอยู่แบบนี้แหละ สุดท้ายเจอทางออก จบเลยนะ ไม่งั้นคนที่มาสวดนี่เจอทางออกทุกคน ใครเจอทางตัน ใครชีวิตวกไปวนมาเหมือนสวดมนต์วันนี้ก็ผ่านหมดเรื่องราวของพวกเรานะ อ้าว เข้าสู่การทำสมาธิ หายใจเข้าลึกๆ หายใจออกยาวๆ หายใจเข้าลึกๆ หายใจออกยาวๆ ผ่อนคลายอารมณ์สบายๆ หายใจเข้าพุท หายใจออกโท หายใจเข้าพุท หายใจออกโท วางจิตให้สบายๆ ไม่เพ่งไม่เกร็ง จิตอยู่กับลมหายใจ หายใจเข้าพุท หายใจออกโท จิตของเราผ่อนคลายอารมณ์ จิตก็ว่าง จิตก็เบา จิตก็สงบ วันนี้เป็นวันพระ เราท่านทั้งหลายได้พร้อมใจกันมาสวดมนต์ เพื่อเพิ่มบุญ เพิ่มบารมี เพิ่มกำลังจิต เพิ่มกำลังใจ สร้างขวัญกำลังใจให้มีความตั้งมั่น มั่นคง ไม่หวั่นไหวในอุปสรรค เราท่านทั้งหลายได้สวดมนต์ทั้งมหาจักรพรรดิและมหาสันติงหลวง เป็นการสาธยายทั้งสองบทในวันพระนี้ ในขณะที่เราท่านทั้งหลายสวดมนต์ จิตของเราก็จดจ่อกับการสวดมนต์ ก็เป็นสมาธิ เหมือนจิตของเราได้พัก เหมือนได้ชาร์จ ในขณะที่เราทำสมาธิ ถ้าจิตของเราไม่ล่องลอย ถ้าจิตของเราไม่ส่งออก จิตของเราก็เป็นสมาธิ ในขณะที่กำหนดลมหายใจเข้าออก เมื่อจิตเป็นสมาธิ จิตก็สงบ มีการสวดมนต์ทุกคืนก่อนนอน ตั้งคำถามว่าสวดมนต์แล้วจะได้อะไร ก็คือได้ความสงบ ถ้าจิตใจว้าวุ่น จิตใจวุ่นวาย จิตใจสับสาย จิตใจวิตกกังวล ก็ขอให้พวกเรา ตั้งจิตอธิษฐานสวดมนต์ ทั้งมนต์จักรพรรดิหรือมนต์ที่เราสวดประจำ ใจของเราก็จะสงบขึ้น สถานการณ์โลกปัจจุบัน แล้วก็มีสงคราม มีความเดือดร้อน ยิ่งเกิดเหตุร้ายแบบนี้ พวกเราก็ได้หันหน้าเข้าวัด สวดมนต์ ปฏิบัติธรรม ทุกที่นะ ที่มีการสอนธรรมนำปฏิบัติ ในค่ำคืนนี้เป็นอีกค่ำคืนหนึ่ง ที่พวกเราได้มาสวดมนต์ที่วัดพิชัยญาณ ซึ่งมีพ่อแม่ครูบาอาจารย์ ได้มาเดินทางยังจังหวัดพะเยา นำโดยหลวงพ่อเจ้าคณะจังหวัดพะเยา หลวงพ่อรองเจ้าคณะจังหวัดพะเยา พระมหาเถระ ก็ได้เดินทางมาถึงยังวัดพิชัยญาณ ได้ร่วมอนุโมทนาบุญกับพวกเราในค่ำคืนนี้ นั้นการสวดมนต์ของพวกเราก็มีประโยชน์กับตนเอง และก็ต่อทวยเทพเทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ณ ที่นี่ เมื่อเขาได้ยินเสียงสวดมนต์ หรือเสียงการภาวนา กำลังสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็เพิ่มขึ้น แม้กระทั่งกำลังจิตตัวของพวกเราที่สวดมนต์ก็เพิ่มขึ้นเช่นเดียวกัน นั้นการสวดมนต์เป็นสิ่งสำคัญต่อการดำรงชีวิตนะ ทำให้จิตของเราสบาย สงบ เย็น นิ่งนะ ถ้าเราทำบ่อยๆ ทำทุกวันทุกคืน จิตก็จะพัฒนาไปโดยอัตโนมัติตามที่หลวงพ่อเจ้าพระคุณสมเด็จท่านได้สอน ก็คือเรื่องจิตที่มีความสงบนิ่ง แล้วก็ขออนุโมทนากับพวกเราท่านทั้งหลายที่ได้ตั้งจิตมาสวดมนต์ค่ำคืนนี้ เป็นคืนแรกของการมาสวดมนต์พร้อมกัน แล้วก็ขออนุโมทนาบุญ สมควรแก่เวลานะ ให้พวกเราท่านทั้งหลายได้ถอดถอนกายออกจากสมาธิ เบื้องหน้าของพระอาจารย์วันนี้มีพ่อแม่ครูบาอาจารย์เดินทางมาถึงแล้ว ได้มาสวดมนต์กับพวกเรานะ หลวงพ่อพระเดชพระคุณรูปแรกฝั่งนั้นนะ หลวงพ่อเจ้าคุณพระเมธีวชิรคุณนะ รองศาสตราจารย์ด็อกเตอร์นะ รองเจ้าคณะจังหวัดพะเยา แล้วก็ยังเป็นรองอธิการบดีมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย วิทยาเขตจังหวัดพะเยา เป็นผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดศรีคมคำพระอารามหลวงนะ รูปที่หนึ่ง รูปที่สองติดกับพระอาจารย์พระเดชพระคุณหลวงพ่อพระครูสุพัฒน์พรหมคุณ เจ้าอาวาสวัดยวน อำเภอเชียงคำนะ รองเจ้าคณะจังหวัดพะเยา พระเดชพระคุณหลวงพ่อทั้งสองรูป เดินทางมาถึงยังวัดพิชัยญาติ และได้เมตตามาร่วมอนุโมทนาทำสมาธิกับพวกเราด้วยนะ เอาละ ต่อจากนี้ให้พวกเราท่านทั้งหลายได้ตั้งจิตตั้งใจแผ่เมตตากรวดน้ำบทปลิดชีวิต ตั้งนะโมพร้อมกันสามจบ Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato. Buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. พระพุทธเจ้าเป็นที่พึ่ง เป็นสรณะของข้าพเจ้า Dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. พระธรรมเป็นที่พึ่ง เป็นสรณะของข้าพเจ้า Saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. พระสงฆ์เป็นที่พึ่ง เป็นสรณะของข้าพเจ้า Siddhattho asamo loke. พระพุทธเจ้าอันมีพระนามว่าสิทธัตถะ พระพุทธเจ้าไม่มีผู้อื่นผู้ใดเสมอเปรียบในโลก Namo bodhisatto āgantimāya iti bhagavā sirivijayo. Namo buddhāya iminā katapuññena. ด้วยอำนาจบุญกุศลที่เกิดจากการให้ทาน รักษาศีล ปฏิบัติธรรม สวดมนต์ บทมหาจักรพรรดิ ทำสมาธิ แผ่เมตตา กรวดน้ำบทพลิกชีวิต และสาธยายมนต์ มหาสันติงหลวง ในวันพระนี้ ขอน้อมถวายเป็นพุทธบูชา ธรรมบูชา สังฆบูชา และขอน้อมถวายแด่ครูบาอาจารย์ อันมีหลวงปู่ทวด สมเด็จพระพุฒาจารย์โต พรหมรังสี ครูบาเจ้าศรีวิชัย นักบุญแห่งล้านนา หลวงปู่ดู่ เจ้าของมนต์มหาจักรพรรดิ หลวงพ่อเกษม หลวงพ่อคูณ หลวงพ่อเจ้าพระคุณสมเด็จ พระพุทธชินวงศ์ สมศักดิ์ อุปาสมะ มหาเถระ องค์อดีตเจ้าอาวาสวัดพิชัยญาติ ทุกๆ รูป และขออุทิศน้อมถวายเป็นพระราชกุศล แด่ดวงทิพวิญญาณ ของอดีตบูรพมหากษัตริย์ไทย ทุกๆ พระองค์ ทุกๆ สมัย และขอน้อมถวายเป็นพระราชกุศล แด่พระบาทสมเด็จ พระวชิรเกล้า เจ้าอยู่หัว พระบรมวงศานุวงศ์ ทุกๆพระองค์ และขออุทิศ น้อมถวาย เป็นพระราชกุศล แด่ดวงทิพวิญญาณ ของสมเด็จพระนางเจ้า สิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนี พันปีหลวง และขออุทิศ น้อมถวาย เป็นกุศล แด่ดวงวิญญาณ ของสมเด็จเจ้าพระยา บรมมหาพิชัยญาติ ทัดบุญนาค ผู้สร้างวัดพิชัยญาติ ขอส่วนผลบุญนี้ จงสำเร็จ แก่บิดา มารดา อันมีชื่อว่า ขอให้บิดามารดา ของข้าพเจ้า จงมีแต่ความสุข ขอส่วนผลบุญนี้ จงสำเร็จ แก่ครูอุปัชฌาย์อาจารย์ ญาติพี่น้องทั้งหลาย เจ้ากรรมนายเวรทั้งหลาย เจ้าที่เจ้าทาง เจ้าที่ที่บ้าน เจ้าที่ที่ทำงาน เจ้าที่ที่วัดพิชัยญาติ เจ้าที่ที่วัดป่าพุทธชินวงศาราม เทวดาประจำกายของข้าพเจ้า เทวดา 16 ชั้นฟ้า 15 ชั้นดิน 14 ใต้บาดาล เปรตทั้งหลาย สรรพสัตว์ทั้งหลาย มากมาย ไม่มีประมาณ ทั้ง 31 ภูมิ พระแม่ธรณี พระแม่คงคา แม่พระเพลิง แม่พระพาย แม่พระโพธิ์ศพ ท้าวจตุโลกบาลทั้งสี่ ท้าววิรูปักษ์ ท้าววิรุฬหก ท้าวทัตตรส ท้าวเวสสุวรรณ ผู้เป็นใหญ่ ในทิศทั้งสี่ พระสยามเทวาธิราชเจ้า เหล่าพญาครุฑทั้งหลาย เหล่าพญานาคทั้งหลาย ทั้งสี่ตระกูล นาคาธิบดี ทั้งเก้าพระองค์ สัตตนาคราช พญามุจรินทร์ วิรูปักโข นาคาธิบดี องค์ย่านพเกศ นาคินี การนาคราช วาสุกีนาคราช พระแม่โสมา ศรีวิกา นาคเทวี พญาธุมสิขี นาคราช พญานาค กวานพะเยา ขอท่านทั้งหลาย จงมีส่วนในบุญ ขอส่วนผลบุญนี้ จงสำเร็จ แก่ทวยเทพเทวดา เทพาอารักษ์ ทั้งห้าองค์ ที่ปกปักรักษา ประเทศชาติบ้านเมือง ให้ร่มเย็นเป็นสุข อันมีชื่อว่า พระเสื้อเมือง พระทรงเมือง พระกาญชัยศรี เจ้าพ่อเจตคุปต์ เจ้าพ่อหอกอง อีกทั้งศาลหลักเมือง ทั้งสี่ภาค ทุกๆจังหวัด บนผืนแผ่นดินไทย ขอท่านทั้งหลาย จงมีส่วนในบุญ ขอส่วนผลบุญนี้ จงเป็นบุญต่อบุญ เป็นทรัพย์ต่อทรัพย์ เป็นบารมีต่อบารมี เป็นอำนาจต่ออำนาจ เป็นยศต่อยศ ให้ข้าพเจ้าทั้งหลาย ได้มีมหาสมบัติ เอาไว้ทำทาน ไม่รู้จักสิ้น ไม่รู้จักหมด ตั้งแต่แรกเกิด จนสิ้นอายุขัย หากแม้นว่า สิ้นอายุขัยไปแล้ว ขอให้ได้ไปเกิด บนภพภูมิที่ดี บนโลกสวรรค์ หากแม้นว่า จะกลับมาเกิด ขอให้ได้เกิด พบพระพุทธศาสนา ในยุคของพระศรีอริยเมตไตร ขอให้ได้เกิด ในตระกูล สัมมาทิฏฐิ เป็นตระกูลเศรษฐี ขอให้ได้ที่สุด แห่งรูปสมบัติ ทรัพย์สมบัติ คุณสมบัติ สวรรค์สมบัติ นิพพานสมบัติ จงบังเกิดมี แก่ข้าพเจ้า อันมีชื่อว่า กายกรรม วจีกรรม มโนกรรม กรรมอันใด ที่ข้าพเจ้า ได้ผิดพลาดล่วงเกิน ต่อพระรัตนตรัย อันมีพระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ ด้วยการกระทำก็ดี ด้วยคำพูดก็ดี ด้วยความคิดก็ดี กรรมอันใด ที่ข้าพเจ้า ได้ผิดพลาดล่วงเกิน ต่อสถาบัน พระมหากษัตริย์ กรรมอันใด ที่ข้าพเจ้า ได้ผิดพลาดล่วงเกิน ต่อแผ่นดิน กรรมอันใด ที่ข้าพเจ้า ได้ผิดพลาดล่วงเกิน ต่อบิดา มารดา ครูอุปัชฌาย์ อาจารย์ คำสาบานใดๆ คำสาปแช่งใดๆ ตั้งแต่หนหลัง จนถึงปัจจุบัน จำได้ก็ดี จำไม่ได้ก็ดี ขอโทษนั้น ขอกรรมนั้น อย่าส่งผล ต่อชีวิต ต่อการงาน ต่อการเงิน ต่อสุขภาพ โรคร้าย โรคเวร โรคกรรม ที่รักษาไม่หาย จงมลายหายสูญ จากตัวของข้าพเจ้า บุญใดกุศลใด ที่สำเร็จแล้ว จงส่งผลให้ข้าพเจ้า จะกระทำการงานสิ่งใด ในพื้นปฐพีนี้ ไม่ว่าบนบก ในน้ำ ในอากาศ ขอการงานสิ่งนั้น จงพลันสำเร็จ คำว่าไม่ได้ คำว่าไม่มี คำว่าขัดข้อง อุปสรรคใดๆ ปัญหาใดๆ ต่อการดำเนินชีวิต อย่าพึงมี อย่าพึงเกิด แก่ข้าพเจ้า อันมีชื่อว่า ขอให้คำอธิษฐานจิต กรวดน้ำบทพลิกชีวิต ในค่ำคืนนี้ จงมีฤทธิ์ มีเดช มีอานุภาพ ทันตาเห็น ติดตัวตามข้าพเจ้า ไปทุกภพทุกชาติ ตราบกระทั่ง เข้าสู่พระนิพพาน Nibbāna paccayo hotu. เอา ตั้งใจกรวดน้ำด้วยบทอิมินา โอ้ วันนี้เป็นบุญนะโยมนี่ เอา Iminā puññakammena upajjhāyā guṇuttarā ācariyūpakārā ca mātā pitā ca ñātakā suriyo candimā rājā guṇavantā narāpi ca ca indā ca lokapālā ca devatā yamo mittā manussā majjhattā verikāpicca, sabbe sattā sukhī hontu, puññāni pakatāni me, sukhañca khippaṃ pāpetha vo mataṃ. Iminā puññakammena, iminā uddisena ca, khippāhaṃ sulabhe ceva, taṇhupādānachedanaṃ. Ye santāne hīnā dhammā, yāva nibbānato mamaṃ, nassantu yeva yattha jāto bhave bhave, ujucittaṃ satipaññā, sallekho viriyamhinā, mārā labhantu nokāsaṃ kātuñca. Buddhadīpavaro nātho, dhammo nātho varuttamo, nātho paccekabuddho, nāthottaro mamaṃ, tesottamānubhāvena, māro labhantu mā. Sabbe buddhā, sabbe dhammā, sabbe saṅghā, balappattā paccekānañca yaṃ, arahantānañca tejena, rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. Sabbe buddhā, sabbe dhammā, sabbe paccekānañca yaṃ, balaṃ arahantānañca tejena, rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. Sabbe buddhā, sabbe dhammā, sabbe saṅghā, balappattā paccekānañca yaṃ, tejena, rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. Buddhaṃ adhiṭṭhāmi, dhammaṃ adhiṭṭhāmi, saṅghaṃ adhiṭṭhāmi. ขออำนาจบุญกุศลที่เกิดจากการสวดมนต์บทมหาจักรพรรดิ และมหาสันติงหลวงในวันพระนี้ บุญใดกุศลใดที่สำเร็จแล้วจงประสิทธิประทานพรให้ญาติโยมทุกคนทุกท่าน จงมีแต่ความสุขความเจริญ นึกคิดทำปรารถนาสิ่งใด ขอให้สิ่งนั้นพลันสำเร็จสมความปรารถนาทุกประการ อีกทั้งขอให้ทุกคนอย่าอดอย่าอยาก อย่ายากอย่าจน ให้มั่งมีร่ำรวยเงินทอง มีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรง มีอายุขัยที่ยืนยาว ถึง 100 ปี ทุกท่านทุกคนเทอญ กราบลาพระรัตนตรัยนะ พบกันใหม่พรุ่งนี้ 1 ทุ่มนะ คืนที่ 2 ของพรุ่งนี้ Arahaṃ sammāsambuddho bhagavā, buddhaṃ bhagavantaṃ abhivādemi. Svākkhāto bhagavatā dhammo, dhammaṃ namassāmi. Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅ-